Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 28 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros Cainare Gaza Rohingyar mamela hól goríbor. Bormar military elan, hátiyar dóijje dairek decór tóile mili hól goríbor. Amerikar hókumotor modot, Rohingya refugee re racon baraibor. Bangladecór hókumotor toiyari, Cek Hasina loi moddima kúlibor. Bangladec Amerikar military boitók Rohingyar mamelare diyan dibor. UN or nomaindare saf di talac goríbor. Arkan State Mogor dairek mastermind Rohingyar perecan luksan. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Interim Government Prime Minister Doctor Muhammad Yunus Cainar rajdán Beijing or modé sófor goijjé de ibát Cainar President Xi Jinping edde Cainar hókumotor Vice Prime Minister loiyó mocora goijjé de ibár modé Cainar decóitta edde international decóitta ókkol loi international conference boitókot mocora goijjé de ibár modé héndilla Folostin Gazar modé genocide óiye de híinore rokíballa edde Caina hódiyan ekkán veto powerful dec ói baade Folostin Gazar mamelare diyan di hól goríballa aros goijjé de híyanor fúañtira Myanmar ethnic Rohingya minority Bormar decóitta 15 lak óre foijjonto Bangladec Cox's Bazar camp or bútore toitta fori asé de ziín Bormar decóitta ókkolore nizor decór modé hefazoti intezam loiyéna héndilla ASEAN edde Cainar hókumotor yó aros goijjé de híyanor fúañti cántir torof decór hók loi, right loi, azadi sáñte di zaiballa aros goijjé. Cainar edde héndilla ASEAN decór de international yó dorhás goijjé de híyanor fúañtira Folostin Gaza edde héndilla Myanmar Rohingyar mamelare duniyar torfóttun diyan diyena hól gorí zaiballa aros goijjé. Yián óiye de Caina Dhaka report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun military 80 bosóror din yadgari gorí de ibár modé military chief e Naypyidaw modé aziya boitókot elan goijjé de ér bútore kissú hátiyar dóijjore daiyet de NUG PDF loi mili decóre luksan edde tobahi goríballa kucíc gorí aiyé de héndilla military torfóttun mumikka decóitta edde héndilla military loi miliyéna héndilla decóre luksan gorí aiyé de hátiyar dóijjore dairek mumikka lorair torika loiyéna zuab diyéna zaibolla kucíc gorí zaibo. Ar hátiyar dóriyéna mamelare hól goríbolla kucíc gorí de yíanore military ye honó hálotor modé mani noloibo buliyó military chief Min Aung Hlaing e kanuni elan goijjé de híyanor fúañtira hátiyar dóijjore daiyet de PDF ókkole decóittar uore de becabeci naforti óde héndilla torika loi luksan gorí aiyér buli hoi military ye aziya bácon diyé de híyanor fúañtira mumikka military chief Min Aung Hlaing or torfóttun aró becabeci dhoóñr luksani torika loiyéna hámla gorí zaibo de héndilla niyot loi dehá za de híyanor fúañtira siyasi torof mamelare hól goríbolla de hátiyaror torof loi mamelare hól goríbolla kucíc gorí de yíanore military ye honó hálotot mani noloi de héndilla mamela buliyó hoiyé. Yián óiye de military MRT report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun foila baror cúrur modé USAID bon gorónor zoriya fura duniyar bútore refugee de noromor hálotor modé asé de héndilla decóitta ókkololla luksan fori aiccé de híyanor fúañtira Amerikar President Donald Trump or hókumotor torfóttun mumikka aiyér de April macor modé Rohingya refugee ókkole Bangladec Cox's Bazar camp or bútore asé de hítara 12 dholal, Cox's Bazar bácon diyar modé asé de hítara 13 dholal fai zaibo buliyó héndilla RRC Refugee Relief Repatriation or Commissioner zimmadar zibá Rohingya Refugee FDMN Forcibly Displaced Myanmar National Rohingya Refugee lla buli Amerikai US dollar 73 million noiya torika loi racon faibolla buli WFP, World Food Program ore modot goijjé buli yó Amerikar President hotá hoiyá Foreign Minister Marco de héndilla Amerikar hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé. Héndilla Rohingya refugee ókkolottún muúmikká ration ola duk no faibolla buli Amerikaye aró modot gorí zaibo buli yó hoiyé, ziyán ekkán Rohingyalla ekkán kúcir hóbor. Yián óiye de US report. Bangladesh Awami League furana Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun héndilla decór bútore luksán de hoijja fózzat goríbolla buli héndilla uggwá online or zoriya mocora goijjé de mamala yiánoré ehónor thaimor modé toitta Bangladecor hókumotor torfóttun zibá CID, Criminal Investigation Department or daittor torfóttun online or uore mocora goijjé de héndilla sóbut loi lot faiyé de hálot loi na héndilla 70 zonor uore foijjonto maincólla buli aziya adalotor modé moddima kúille de. Ér bútore Awami League or furan Prime Minister Sheikh Hasina loi yó moddima kúille de yián zana giyé. Ar hítararé kanunir torof kuthor torfóttun action loiyóne zaibo de héndilla moddimar POWMA section óiye de héndilla 121 de, 121A de, 124A de, héndilla 34 loiyóne moddima kúille buli yó CID de héndilla Awami League or furan Vice President Mister Rabi Alom ó mamala yiánot camil asé de yián zana giyé. Ehónor thaimor modé Awami League or torfóttun Bangladecor bútore noiya torika loi fózzat goríbolla kucíc gorér de héndilla beca beci sóbut ókkol asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Dhaka CID report. Amerikar President Donald Trump or hókumotor military chief or daiyuk uggwá Bangladecor rajdhani Dhakar modé sófor goijjé de íbar modé Amerikar military chief ze óilde Bangladecor hókumotor military chief Waker Zaman loiyóne mocora goijjé de yiánor fúañti Amerikar hókumotor torfóttun Bangladecoré kessú hátiyar ó besi zaibo de héndilla mocora goijjé de yiánor fúañti na. Héndilla Bangladecor de Bormar Arakan State or border or doriya side or hálotor uore yó mocora goijjé de yiánor fúañti na. Amerikar hókumotor torfóttun héndilla Arakan State or bútore asé de Mogor dai Rakhine Army r uore yó mocora goijjé de yiánor fúañti na. Rohingyar mamalare yó hól gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor military chief or torfóttun diyan di zaibo de yiánor fúañti na. Héndilla Mogor dai ókkole Bangladecor border side or modé larai ókkol beca beci lorasora gorér de héndilla hálotor uore yó mocora goijjé de yiánor fúañti na. Muúmikká héndilla Arakan State or bútore asé de Rakhine Army r uore yó beca beci diyan di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US Dhaka report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun Myanmar Arakan State or de héndilla Bormar UN or nomainda hísafe zimma dil de Australiar hókumotor furan Foreign Minister Missus Julie Bishop or uore beca beci nabiccac lager buli yó Justice for Myanmar or daiyé de héndilla ANU, Australian National University dai ham goré de 800 or uore foijjonto maincé miliyóne Missus Julie Bishop or uore biccac no lager buli yó híbar uore mamalare tahkikat goríbolla de íbaye China de Bormar military loina butucca ham gorér de héndilla sóbut ókkol asé buli yó duniyar insaniyotor hókor dai torfóttun híbar uore elzam diyé de yiánor fúañti na ar híbare mamalar uore tahkikat goríbolla aros goijjé. Héndilla kompani loina taalukot goré de nam dóijje de Energy Transition Minerals, ETM de héndilla CC de China Communication Construction Company loi yó ham goré de héndilla sóbut ókkol asé de yiánor fúañti na ar híbar uore action loibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de UN report. Myanmar Arakan State or bútore kobza goijjé de héndilla zibá Rakhine Army Mogor daiyor military chief Than Min Naing or torfóttun Buthidaung or de Maungdaw area r bútore héndilla no zane de héndilla torika loina Mogor daiyor zimmadar ókkol loi boithokot mocora goijjé de íbar modé héndilla Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore asé de Rohingya ókkolore Muslim buli hoi dhaker. Ar torfiya héndilla Rohingya ókkolore Bangladecor hókumote mili héndilla Héndilla Mogor direct gosái diyóne Arkanor modde foóñsai dibolla kucíc gorédde yíanoré hámica inkar gorí zaibolla de ar Rohingya ókkoloré nuaníbolla buli tarár nozoriya uggúa héndilla dehá zadde yíanor fúañti no. Muúmikká héndilla Mongdor area modde Mogor daittor hottún muúmikká larái yattór becá-becí baráina operation uggúa solai zaibo de héndilla Mogor daiyor hotá hoiyé zimmadar ekzonottor hottún elan goijjé de héndilla hálotor modde muúmikká Rohingya hóde íbaré Mogor daiye honó hálotor modde loibo de héndilla nái, ar Rohingya hóde lofz íbaré yó estemal goríbo de nái, muúmikká aró Rohingyar uore musibot foóñsa de héndilla torika uggúa operation uggúa tará goríbolla kucíc gorédde héndilla Arkan State report motafek zana giyé. Yián óiye de Myanmar report. Arkan Times tor hottún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.